Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 7 tarík, 5 mac, 2025, budbaror hóboror máze onorá beggúnore istekbal gorá za. Iyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhi ókkolore. Terrorist Mog bagi AA ye tinzon Rohingyare bola zuri goríyore dóriyore nigiyói. Junta militaryr sorkaror boss Min Aung Hlaing or dui nombor baror sofor Raciyat máze. Terrorist Mog bagi AA ye Arkan State ottún Rohingya furana furana jinis ókkolore házai felaibálla kucíc. India ar Pakistanor lorai luksan. Hóboror kula Mondur tore Nimreli Silhali Noya Farattún terrorist Mog bagi AA ye bola zuri goríyore tinzon manúicore zetará niki ede duk tokolif goríyore soledde héndilla tinzon manúicore dóri nizaiyore ei terrorist Mog bagi AA r kissú hóbor hoóde midiyar channel ókkole ei tinzonore Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA ye dóriyore nigiyói de buli hoiyore óiya noiya bul hóbor ókkol foiladde yó asé. Héndilla dóri nigiyói de ítara óilde Muhammad Ayub, 42 bosór, Muhammad Iliyas, 26 bosór, Gofur Alom, 45 bosór. Ei ítarare dóriyore nizaiyore aijjó foijjonto honó hóbor nai buli hoiyore ei Silhali Takoyar torfottún hoiyore asé. Héndilla hás goríyore terrorist Mog bagi AA r torfottún ARSA re ei yíanot bazar de yíanottún ARSA r senior commander torfottún hoiyore giyé de ARSA ye héndilla policy honó nai. Íba uggúa Rohingya community r manúic ók ar uggúa Buddhist community r manúic ók, héndilla honó dóronor manúicore ARSA r torfottún dóri nizon ar zulum ottacár gorón ennan ARSA r kanunor máze nai buli hoiyore hoiyore asé. Héndilla hás goríyore ehón Arkan State or máze zedún zulum ottacár goríyore zar ennin óilde ei terrorist Mog bagi AA ye goríyore zadde buli hoiyore ARSA r torfottún hoiyore. Junta military sorkaror boss Min Aung Hlaing e May macor 9 tarikka Raciar president Vladimir Putin or torfottún e Raciar 80 nomboror Soviet Union or torfottún zitte de yíanot kúci goríbo de ere dawot diye de yíanot máze e military boss Min Aung Hlaing or torfottún e ere házir óibo buli hoiyore hoiyore giyé. Héndilla hás goríyore e military r junta boss Min Aung Hlaing e Raciat máze eballata duibar sofor goijjé de héndilla ICJ ttún ar Argentinar court or torfottún arrest warrant nelaileyó íte Raciat máze ar héndilla Asian dec ókkolor máze firi bafe zai faredde ennanor máze Bormar public ókkole beca beci ocántire zahir goijjé. Héndilla hás goríyore e military r sorkare Bormar máze busal óiye de yíanolla loraire bondó goríbo hoiyore yó héndilla loraire bondó no goríyore héndilla public ókkolore beca beci zulum ottacár goríyore asé de yíanolla yó héndilla China loire hás goríyore yíanor uore China ye loraire bondó goríbo hoiyore héndilla Bormar public ókkolore buz donor fore yó héndilla zulum ottacár goríyore asé de yíanor fore yó e military r junta Min Aung Hlaing e héndilla dec bidecor máze sofor goredde e yíannan ere zeto toratori fare eto toratori duniyattún pressure diyore e zulum ottacár goijjé de yíanor saza diyore zaibolla aros goríyore. Hóboror kulasa. Mondur uttore Nimreli Silhali Noya Farattún terrorist Mog bagi AA ye bola zuri goríyore tinzon manúicore zetará niki ede duk tokolif goríyore soledde héndilla tinzon manúicore dóri nizaiyore ei terrorist Mog bagi AA r kissú hóbor hoóde midiyar channel ókkole ei tinzonore Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA ye dóriyore nigiyói de buli hoiyore óiya noiya bul hóbor ókkol foiladde yó asé. Héndilla dóri nigiyói de ítara óilde Muhammad Ayub, 42 bosór, Muhammad Iliyas, 26 bosór, Gofur Alom, 45 bosór. Ei ítarare dóriyore nizaiyore aijjó foijjonto honó hóbor nai buli hoiyore e Silhali Takoyar torfottún hoiyore. Héndilla hás goríyore terrorist Mog bagi AA r torfottún ARSA re ei yíanot bazar de yíanottún ARSA r senior commander torfóttun hoiyóre giyé dé ARSA endilla policy honó nái. Íba uggúa Rohingya communityr manúic ók ar uggúa Buddhist communityr manúic ók, endilla honó dóronor manúicoré ARSA r torfóttun dóri nizon ar zulúm ottasar gorón ennán ARSA r kanunor mazé nái buli hoiyóre aiccé. Héndilla hás goríyoré ehón Arkan state or mazé zedún zulúm ottasar goríyoré zar ennin óilde ei terrorist Mog bagi AA ye goríyoré zadde buli hoiyóre ARSA r torfóttun hoiyóre giyé. Indiyar sorkaror torfóttun ekku fúañti sóuwan zagat mazé air strike goríyoré zonor zoriya 26 zonor uore decóitta ókkol mori giyói ar 46 zonor uore becá-becí zohóm háiye buli hoiyóre Pakistanor sorkaror torfóttun elan goijjé. Endilla hás goríyoré Eprilor 22 tarikká e Pahalgam or zekkán niki tourist ókkolor uore accident ekkán óil, e yíanor uore Indiyaye endilla behusuri public ókkolor uore missile air strike goríyoré félaiyé dé ar becá-becí zohóm goijjé dé yíanor uore Pakistanor sorkaror torfóttun doromoro juab diyoré zabo buli hoiyóre hoiyóre. Endilla Indiya sorkare ekku fúañti missile air strike goríyoré giyé dé zaga ennin óilde Kotli, Bahawalpur, Muridke, Bagh, endilla aró diyan zagar mazé lattát air strike gorí gorí giyé dé asé. Endilla Pakistanor air jet force or torfóttun Indian sóuwen jet plane ore félai faijjé buli hoiyóre Pakistanor sorkaror torfóttun elan goijjé. Ennin óilde tinnán Rafale jet plane, ekkán MiG-29, arekkán Heron combat drone, arekkán óilde Sukhoi buli hoiyóre héndilla ekku fúañti sóuwan e jet ore Pakistanor hawai jaházor jet or torfóttun mariyóre félai faijjé buli hoiyóre elan goijjé. Héndilla aró Pakistanor sorkaror torfóttun Indiyar army base headquarter military post Dandil hoódde zaga yíanot mazé target goríyoré e yíanoré furafuri luksán goríyoré kobza gorí félai faijjé buli hoiyóre Indiya sorkaror torfóttun hoiyóre. Global Rohingya Forum USA r hóbororé sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.